สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ le, aˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la awˬ le, aˉ meh haˉ k'o hehˆ puiˉ hk'awꞈ zaꞈ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te na laˇ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Aˉ tawˆ le naˍ k'oˆ laˇ ve le. K'awꞈ la oˬ ve mehˍ le, k'awꞈ la oˬ leh tawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh le, g'a jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ zuhꞈ sheˍ ve law k'o, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ like, shehˆ g'aˇ shehˆ share le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Heh puiˉ hk'awꞈ teˇ haˉ zaꞈ leh aˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ k'oˆ ve chaw le maˇ leuˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ haˉ ve Christmas liꞈ hkawˇ teˇ pfuhꞈ le chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh k'a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha pa htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ a le. Christmas liꞈ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh le, teˇ hk'awꞈ le le hk'e k'o lehˬ teˇ pawˆ lehˬ le saˍ caˬ hkaˇ bu a, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la oˬ le. Christmas awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, a naˍ naˍ buˬ lonˉ COVID htaꞈ pa taw le ngaˬ hui peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ hk'e le maˇ g'a teꞈ gu naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve le neˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ piˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw yehˬ miˉ hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ mehˍ. Saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ tawˇ kaꞈ aˉ yaw mawˬ heˆ ve aˬ. Viˇ a heˆ. Ngaˬ caˬ biˇ lehˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a le, a mehˉ teˇ aˉ g'awˬ biˇ leh yaꞈ nyi shehˆ naˍ riˍ kaꞈ hpaˇ oˬ. Hk'e te leh saˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ piˇ a, hk'e taw taw k'o maˇ biˇ oˬ k'oˆ piˇ ve le, haw kaꞈ haw te leh, mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ biˇ kuiˬ taˇ vaˇ k'o, hk'e k'o teˇ haˉ haˉ oˬ leh le, yaꞈ puiˉ awˬ k'awꞈ la oˬ ve naˉ. La ve teˇ g'aˇ le le le, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Loꞈ la ve law k'o hk'e nawˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ poˬ le. Teˇ g'aˇ ve teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ share, shehˆ g'aˇ shehˆ share le. Oˇ hk'e g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. กดไลค์ kaꞈ g'a te laˇ mehˍ le. YouTube loꞈ la ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ gaˬ kaꞈ กดไลค์ kaꞈ maˇ maˇ shiˍ lawˬ le, teˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te leh naˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, gaˬ la peuˬ law k'o awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Hk'e te leh, good morning mehˍ le, good morning. Ngaˬ viˉ paˍ Caꞈ uˉ kaꞈ awˉ lawˉ loꞈ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ lo ข้อความ YouTube maˇ heˆ mehˍ, YouTube mehˍ laˇ. ข้อความ te keu laˇ awˬ lawn le, comment te loꞈ la ve awˬ bon jaˇ le. Taˇ leuˇ laˇ mehˍ le, viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ sheˍ mehˍ le, kaˇ daꞈ sheˍ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ taˇ yaw tcuh laˇ le, chi teˇ pa awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a ve ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hkui k'o kaꞈ liꞈ hkawehˉ teˇ maˬ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawehˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ liꞈ hkawˇ yaˍ paˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ shu ve htaꞈ yuˬ laˇ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ daꞈ ve le, k'a maˍ daꞈ ve. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ awˬ meh kaꞈ maˇ shiˍ meh le. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ piˍ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ma shaˍ teˇ hkaˇ bon le liꞈ hkawˇ chi pa taw leh awˬ hk'e, teˇ hkui k'o, yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e, k'a maˍ daꞈ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. K'a pfuhˍ daꞈ ve k'oˆ law mehˍ le, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ chi hk'e yehˇ law le, k'a pfuhˍ daꞈ ve ce le. Te ve heˆ nehˬ k'a yoˬ. A mvuhˇ shu na yaꞈ e la le. K'a yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ cheuˬ jaˇ leh awˬ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi teˇ ha pa le ha lehˬ jaˇ ve ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ geh ha lehˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hk'aw hk'aw kaꞈ, a ciˉ gu a ha le. Leh, nyi hk'aw hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh Meˍsiˍyaˍ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ yeˬ yaˇ leh ponˬ k'ai peuˬ, mvuhˇ kaꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la, mvuhˇ hawˬ ehˉ teˇ hpaˍ meuˇ la, gawˇ daꞈ jaˇ leh nyi ma haꞈ, Christmas awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ, Christmas awˬ yanˇ oˬ ngaˬ hui geh ha laˬ oˬ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui oˬ laˇ shehˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi hk'aw hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh Meˍsiˍyaˍ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui oˬ laˇ shehˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi hk'aw hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh Meˍsiˍyaˍ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Awˬ bon jaˇ le. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh htaˇ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Maˇ na sha kaꞈ le, tcuhˉ kuiˬ ehˉ na leh awˬ hk'e teˇ geh g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, aˬ miˇ hehˉ kaꞈ maˇ g'a na chi le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ k'awꞈ a k'awꞈ k'ai leh k'oˆ leh k'oˆ kuiˬ a law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e, g'a k'awꞈ k'a maˍ laˇ oˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a pfuhˍ hpehˇ a laˇ oˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ oˬ hehˉ, nyi ma kaꞈ sha oˬ leh naˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, liꞈ hkawˇ ehˉ chi hk'e le ve k'a gaˇ law k'o hk'e, k'a maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui k'o tcuhˇ tcuhˇ te leh k'a maˍ laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˇ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ haˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a zuhꞈ daꞈ leh awˬ hk'e k'oˆ ve kaꞈ, tcuhˉ ciˉ maˇ cawˇ daꞈ hk'e k'ai paˆ le. Nyi ma shiˍ dawˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ tawˆ la teˇ ceuˬ k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ hk'aˬ nyi nyi gaˬ leh, ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ cawˇ te piˇ ceh law ma le. Nyi hk'e k'ai le puiˉ chi le. Oˇ hk'e le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ dawˇ ve lehˬ, ha lehˬ chehˇ sha chehˇ shuˍ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ha pa shiˉ 10 nyi, 10 nyi, 10 nyi ha pa December ha pa 2021 hk'awꞈ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˉ lo le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e วันรัฐธรรมนูญ, วันรัฐธรรมนูญ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ nyi k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ tawˆ la ve awˬ nyi k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ tawˆ la ve awˬ nyi le กฎหมาย dawˇ awˬ nyi k'oˆ ve naˉ le, วันรัฐธรรมนูญ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ awˬ ve jehˇ a ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ jehˇ leh aˬ miˍ aˉ htaˇ gaˇ la gaˇ la te leh awˬ hk'e, mawˇ g'awˆ hteˇ mawˇ g'awˆ pfuhˇ taˇ ve chehˇ leh taˇ keu taˇ keu ngaˇ biˇ ve yaꞈ nyi kaꞈ teˇ shaˍ g'uˇ g'uˇ hkeh vaˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh maˇ hpehꞈ awˬ lawn le mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ leh, yaˇ teˇ g'uiˬ chehˇ maˇ g'a awˬ lawn ngaˬ teˇ g'awˬ k'ai meuˬ a ve le. Hk'e te leh ngaˇ hk'aˬ nyiˇ hkeh g'a laˇ le, teˇ nyi teˇ shaˍ g'uˇ, teˇ haˉ teˇ shaˍ g'uˇ ngaˇ meuˬ biˇ a ve hk'aˬ nyiˇ hkeh g'a Aˬ miˍ aˉ htaˇ chi ngaˬ nyi a ve ngaˬ zuhꞈ ve chi awˬ hk'e shehˆ naˍ liꞈ awˇ naˍ liꞈ hk'e gaˬ law ma. Ngaˇ biˇ ve le. Taˇ keu taˇ keu ngaˇ meuˬ biˇ ve te vaˬ maˇ cheꞈ laˇ mawˬ le. Teˇ hkeh g'a g'a le. Teˇ hkeh kaꞈ maˇ cheꞈ laˇ mawˬ. Maˇ g'a maˇ g'a ve taˇ k'oˆ sheˍ le, maˇ cheꞈ laˇ mawˬ le. Maˇ cheꞈ leh maˇ g'a ve, ngaˇ maˇ cheꞈ laˇ leh maˇ g'a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e ca k'awꞈ nyi a nyi k'o, chaw paoˇ paoˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ nyi peuˬ a law k'o awˬ hk'e, chaw ngaˇ biˇ paˍ chaw nyiˇ kaiˬ ceh law k'o maˇ ngaˇ cheꞈ piˇ ve le. Hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ hkeh nyiˇ hkeh hk'e ceh naˉ, ngaˬ leh awˬ hk'e awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve le. Awˬ paˇ awˬ hkui k'oˆ chi vuiˇ a mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ehˉ hk'e ve, oˇ hk'e ve kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ leh awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ maˇ g'a g'awˬ mawˬ le, ngaˇ maˇ g'a g'awˬ. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o shawˉ kaꞈ teˇ nyi k'awꞈ vaiˇ cawˇ naˍ dawˇ ceh ve le. Ngaˬ te teˇ k'ai mehˍ shawˉ k'o, miˇ yaˇ maˇ suhˍ k'ai le. โทรศัพท์แบตเตอรี่ peuˬ piˇ a leh k'oꞈ e yoˬ k'oˆ laˇ le. โทรศัพท์แบตเตอรี่ cawˬ htaˇ law k'o hk'e k'oꞈ e yoˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Oˇ ve peuˬ a leh k'oꞈ e yoˬ k'oˆ laˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ shiˍ shiˍ shawˇ shawˇ te leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve hk'e k'o k'awꞈ la leh caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh a shehˉ teˇ hkui zuhꞈ a leh, hk'aˬ hk'e nehˬ k'ai laˇ ve yoˬ le. A tcuhˉ viˇ htehˍ leh k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o 10 nyi ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 10 nyi yoˬ le. Hk'e te leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ nyuˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ le suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh le, teˇ geh chehˇ a leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve naˉ saꞈ ca hkaˇ bon. Yaꞈ sheh nyi huˉ maˇ liꞈ hkawˇ k'aˍ ve awˬ meh aˬ ma meh le ceˇ a lo, laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Aˬ ma meh a le oˇ ceuˬ g'a nyi heꞈ. Sheh nawˬ bvuhꞈ cawˇ ve laˇ, maˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ teh ve laˇ awˬ meh kaꞈ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teh a ve k'o awˬ meh kaꞈ ha lehˬ ve December ha pa k'oˆ a ve le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ tawˆ a naˍ hk'e naˍ maˇ suhˍ le liꞈ hkawˇ piˍ k'oˆ ma le. Ngaˬ oˇ shu k'a ve liꞈ hkawˇ piˍ yuˬ tawˆ a ve awˬ baˆ hk'aw lo le, awˬ baˆ hk'aw ve oˇ htaˇ peuˬ laˇ ve 30 40 hk'awꞈ hk'e htaˇ ve liꞈ hkawˇ piˍ le. A taˍ hpaˇ baˆ yuˬ tawˆ a ve k'oˆ ma le, maw jaˇ ve liꞈ hkawˇ piˍ yoˬ. Hk'e te leh hk'e awˬ meh teˇ maˇ shiˍ la teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ meh kaꞈ k'oˆ yaꞈ e naˍ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ. Awˬ meh tehˬ tehˬ ve liꞈ hkawˇ awˬ meh aˬ ma meh kaꞈ maˇ shiˍ hk'e kaꞈ, ngaˬ hui tawˇ sha ve hk'a shuˍ le. Awˬ meh meh a piˇ ve, chi mehˍ ha lehˬ ve December k'oˆ ve law le yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ k'oˆ a ve le. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ mehˍ le liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ le. Mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ leh poˬ k'ai peuˬ, poˬ k'ai peuˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la leh le mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ meuˆ laˬ ve gawˬ daꞈ jaˇ leh nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ le. Christmas awˬ yanˇ gaˬ la k'o nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. Christmas awˬ yanˇ oˬ, Christmas awˬ yanˇ-oˬ, ngaˬ hui geh haˆ laˬ-oꞈ ceˇ. Le tcuhˉ kuiˬ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ le laiˉ law gu veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn pui te law ngaˬ hui teˇ geh caˉ leh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le zaꞈ ca kaˇ bawˇ-a. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o, peuˬ aˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve hpehꞈ chehˇ ve le, hpehꞈ chehˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve Htaiˇ miˬ awˬ ve le yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ toˇ chi ma ma maˇ gu a laˇ mehˍ le awˬ lawn k'o k'awꞈ la leh huiˍ jaˇ le mvuhˇ cha ceuˬ leh huiˍ law k'oˆ ma. Ngaˬ zuhꞈ meuˇ kaꞈ k'ai awˬ lawn le. Te k'o mawˇ taˆ mawˇ yaꞈ te k'o teˇ hkui aˬ mehˆ kaꞈ taˇ hkui meuˇ a kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ le a lo aˉ poꞈ k'o ehˉ gaˆ te ve mehˆ maˇ mawˬ mawˬ le. Aˬ mehˆ awˬ hk'e mehˆ maˇ mawˬ mawˬ te leh awˬ kaˇ caꞈ tuˉ te leh aˉ poꞈ k'o ehˉ te ve aˉ poꞈ k'o ehˉ te maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ taˍ law le. Ngaˬ hui teˇ ceh yuˬ k'ai law k'o le, tcuh g'uiˬ k'a jaˇ law. Hk'e te leh awˬ hk'oˆ kaꞈ beh a leh awˬ hk'e awˬ hawˉ kaꞈ aˉ poꞈ k'o ehˉ k'awꞈ te leh oˇ hk'e te kaꞈ tcuh g'uiˬ tiˉ k'o maˇ sheˍ law. Hk'e te leh teˇ pawˆ aˉ poꞈ k'o ehˉ te kuiˬ awˬ hawˉ lo aˬ miˍ k'awꞈ tcuh keu pehˇ taˇ keu taˇ keu aˬ miˍ tcuh leh mvuhˇ htiˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ le oˇ teˇ hk'awꞈ k'o, aˬ miˍ taˇ tcuh keu k'oˆ ve law mehˍ le shaˉ mvuhˇ pehˍ la ce ve. Hk'e kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ ceh le teˇ chehˇ meh a cawˬ mvuhˇ haw lo la chehˇ le. Chi ve awˬ teˇ awˬ baˬ hpawˇ aˉ poꞈ k'o nyiˇ maˬ shehˆ maˬ te a leh le awˬ hk'oˆ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ le ngaˬ hui loꞈ e yoˬ le shaꞈ ca hkaˇ bawˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ ve htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o a ciˉ k'awꞈ loꞈ la law. Hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ le naˍ, 100 ve aꞈ 20% ceˇ mehˍ le. 20% hk'e k'awꞈ loꞈ la law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ leh อ่าวไทย hpawˇ naˉ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ law k'o hk'aˬ hk'e law le. Htaiˇ miˬ awˬ k'awˇ ji teˇ taw lo kuˉ hteꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ le, co mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ a ciˉ ciˉ naˆ leh laiˉ kaꞈ laiˉ ti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, kaˆ la chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma gaˬ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ le a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve law le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ hkeh la ve naˉ le, 12 องศา hk'e k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ gaˬ la k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ shaꞈ ca hkaˇ bawˇ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ kaꞈ le k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ sheˍ k'oˆ a ve law le, 13 องศา hk'a gaˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ a ciˉ lehˬ la k'o le shawˉ teˇ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˉ htaˇ awˬ hk'e hk'e te leh tcuh caꞈ hk'a dehꞈ hk'e te ceh teˇ maˇ kaˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ tcuh g'uiˬ k'a law mehˍ le heh puiˉ hk'awꞈ leh le. Hk'e k'o shaꞈ ca hkaˇ bawˇ a yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve hpawˇ ve htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, le chi kaꞈ laiˉ maˬ hpawˇ piˇ k'o maˇ tawˆ la le naˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ gu a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi ve law k'o le yaꞈ nyi kaꞈ a naˍ โควิด teˇ nyi pun teˇ nyi tehˆ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'aˬ ma cawˬ le naˍ shaꞈ ca hkaˇ bawˇ. Aˬ miˉ htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a k'oˆ laˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e mehˆ maˇ mawˬ, mehˆ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'ai ve hk'aˬ hk'e k'ai ve ceh k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e k'awꞈ la ve awˬ pa taw le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh kanˉ te paˍ leh awˬ hk'e โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te paˍ le yawˇ hui tehˆ nyi g'a taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 4193 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 4193 g'aˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ 29 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ miˬ lo k'awꞈ la ve law le. Hk'e te leh 21 g'aˇ law k'o hk'e htawnˍ yaˇ hk'aw lo, htawnˍ yehˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ leuˉ law k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, hk'aˆ hk'aw maˇ k'oˆ naˉ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ le, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2107780 g'aˇ gaˬ law le. Maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ ve k'o, Oˇ yaꞈ hk'aˇ htawˇ le ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ shiˉ awˬ hiˉ teˇ ha k'awˇ chi shehˆ g'aˇ tehˆ g'a ve k'oˆ kaꞈ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi gu na-e ve chi awˬ hk'e, suhˍ hiˉ hiˉ ha leh hkawꞈ chi shehˆ g'aˇ gu na-e ve ceˇ mehˍ le. Gu na-e ve chi awˬ naˍ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a ve aꞈ kehˉ maˇ chehˇ lawˬ le chi kaꞈ. Hk'e k'o a laˬ hk'e, a laˬ hk'e nyiˇ pfuhˍ hk'e gu na-e ve le, teˇ pfuhˍ hpaˆ hk'e naˉ. Hk'e k'o hk'e awˬ shiˉ leh awˬ hk'e gu na-e ve k'oˆ laˇ law k'o, gu na-e ve a ciˉ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw suh ve caˇ laˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Chaw suh ve caˇ laˇ chi nyiˇ chi hiˉ g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve aꞈ k'o mehˍ le chi awˬ hk'e yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chi liꞈ bvuhꞈ keu-a laˇ ve caˇ laˇ le. Maˇ shiˍ teˇ moˍ k'o k'oˆ laˇ maˇ g'a. Hk'e k'o, nyiˇ chi hiˉ g'aˇ k'awꞈ pawˆ leh nyiˇ meunˍ teˇ hinˉ teˇ ha leh teˇ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'e te leh awˬ hk'e, vaccine g'a k'awꞈ juˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Aˉ nyi cha le, k'awˇ ha pa December ha pa ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ juˇ oˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, k'awˇ chi hkawꞈ laˬ, hiˉ shehˉ nyiˇ meunˍ teˇ hinˉ suhˍ ha leh hkawꞈ chi g'oꞈ gaˬ law le. K'awˇ chi hkawꞈ laˬ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e teˇ g'oꞈ g'a juˇ ve, nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ ve leh awˬ hk'e shehˆ g'oꞈ g'a juˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve chi caˇ laˇ nyi htaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ lawn k'o hk'e shawˉ-e maˇ k'awꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ ve pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le, a naˍ COVID tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh g'aw k'ai le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ le teˇ chi, teˇ hkui k'oˆ a le Ceˇ haiˇ leh awˬ Ceˇ maiˍ chaw le a moˍ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ a le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tehˆ g'a law le. พะเยา hpawˇ awˇ g'aˇ ceˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ teˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ law le nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ลำปาง awˬ kaꞈ teˇ chi k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a lo ลำพูน k'awꞈ maˇ jaˇ law shaˍ ca hkaˇ bon. ลำพูน teˇ ha leh nyiˇ g'aˇ k'oˆ law mehˍ le. Maˇ jaˇ law le. Ceˇ maˍ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'ai le mehˍ le. จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ ngaˇ chi shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ nyiˇ chi g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai a ve caˇ laˇ. Naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le teˇ nyi pun teˇ nyi ve naˉ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ chi chehˇ awˬ lawn mehˍ le. ลำพูน naˍ baꞈ k'awˇ taˆ la awˬ lawn le. Maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ chi hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na k'o, awˬ na teˇ taw k'oˆ laˇ k'o, teˇ te leh ngaˇ hk'awꞈ caˇ laˇ geh mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ awˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ peuˬ maˇ g'a le. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ aˉ kaꞈ shawˉ pawˍ k'awꞈ maˇ la k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon nyi nyi sheˍ le Ceˇ haiˇ hpawˇ k'ai shaˍ. OK le, Ceˇ haiˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ chi leh hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ le teˇ chi hiˉ g'aˇ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, ngaˇ hinˉ ngaˇ ha leh nyiˇ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ law le. Ngaˇ hinˉ ngaˇ ha leh nyiˇ chi ngaˇ g'aˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ teˇ chi hiˉ g'aˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ gu na ve awˬ shehˆ chi shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ gu na ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e ngaˇ hinˉ leh hkawꞈ chi hiˉ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ chi lo haꞈ shaˉ chehˇ ve shehˆ ha leh hkawꞈ chi hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh maˇ law maˇ Ceˇ haiˇ kaꞈ le. Ceˇ haiˇ kaꞈ chaw suh ve awˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o Ceˇ haiˇ chi awˬ hk'e k'awˇ chi nyiˇ g'aˇ ceh ve laiˉ nyi gaˬ ve, yaꞈ nyi awˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve pa taw leh k'awˇ chi hkawꞈ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le Ceˇ haiˇ lo ve. Teˇ hkui chaw COVID hpehꞈ ve k'awꞈ naˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, suh ve law k'oˆ ma naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o le chaw mawˇ leh awˬ to hk'aw a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a juˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ chi hiˉ g'aˇ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a le naˍ le. อำเภอเมือง hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le, อำเภอเมือง hiˉ g'aˇ, อำเภอแม่สาย nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law le. อำเภอแม่ใจ kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le. อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ, อำเภอเวียงแก่น kaꞈ teˇ g'aˇ, เวียงป่าเป้า oˇ เวียงป่าเป้า tawˆ la law mehˍ le, เวียงป่าเป้า kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ chaw ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la taˍ ve law le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi hk'e k'ai le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi 88 g'aˇ ceh caˇ laˇ tawˆ taˍ ve law le. Tehˆ g'a ve 88 g'aˇ le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo le. 88 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ maˬ le. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 27,594 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o 27,594 g'aˇ ve chi awˬ hk'e gu na-e oˬ ve chi awˬ hk'e 25,700 g'aˇ cawˬ law ve le. 25,700 g'aˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo gu na-e ve kaꞈ 195 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chaw naˍ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve leh gu na-e ve k'oˆ laˇ law k'o ceˇ maˬ awˬ kaꞈ gu na-e ve hpawˇ a ciˉ maˇ law law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceˇ maˬ le ceˇ haiˉ chi chaw suh ve caˇ laˇ eˍ daꞈ ve hk'e hk'e k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o ceˇ haiˉ sheh ngaˬ k'oˆ ve awˇ g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ law ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˇ g'aˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve naˬ jaˇ ve teˇ moˍ nyiˉ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve le. 80 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve le. Ngaˇ g'aˇ k'awꞈ suh k'ai-o ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui 68 g'aˇ k'awꞈ k'aˇ heˆ law mehˍ le nyiˉ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve pa taw caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 146 g'aˇ gaˬ law. Chaw suh ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ leh awˬ hk'e CI k'oˆ ve community le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chi awˬ hk'e 1717 g'aˇ yoˬ. 1717 g'aˇ ve chi awˬ hk'e nawˉ-e ve teˇ moˍ chi 1203 g'aˇ cawˬ ve law le. Shiˉ-e ve teˇ moˍ, oˇ ve teˇ moˍ hk'e 446 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh nyiˉ-e ve teˇ moˍ peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 81 g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ 68 g'aˇ teˇ ceuˬ law. Teˇ hpaˍ k'o suh k'ai ve le. Teˇ hpaˍ law k'o gu na-e hkehˇ la leh awˬ hk'e shiˉ-e ve teˇ moˍ hk'aw lo loꞈ la ve naˍ, nawˉ-e teˇ moˍ hk'aw loꞈ la ve teˇ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ ti awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la chehˇ law mehˍ le. Teˇ kaꞈ law k'o le, เซ็นทรัล oˇ ve a ma k'oˆ le พันทิพย์พลาซ่า พันทิพย์พลาซ่า teˇ hk'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ บิ๊กซี ehˉ cawˬ hk'aw shaˍ ca hkaˇ bon. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ โควิด pehˉ daꞈ ve ceˇ le laiˉ g'aˇ tehˆ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le พันทิพย์พลาซ่า le, mvuhˇ awˬ ไนท์บาซ่า teˇ taw naˉ le, mvuhˇ awˬ บิ๊กซี oˇ ve hk'aw ca k'ai-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi k'oˆ law mehˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kanˉ te chehˇ ve le kanˉ te paˍ โควิด tehˆ g'a ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o ศูนย์วัฒนธรรม hpawˇ kaꞈ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le ศูนย์วัฒนธรรม hpawˇ le. Sheh naˍ oˇ ve caˇ laˇ oˇ ve ngaˇ g'aˇ shehˍ ve hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ve ceˇ maˇ mawˬ heˆ leh maˇ mawˬ heˆ leh. Hk'e k'o le chi awˬ ศูนย์วัฒนธรรม hpawˇ kaꞈ le, oˇ kaꞈ kaꞈ ceˇ le g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ k'oˆ law le awˬ lawn k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shu a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve law le, maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi laꞈ k'oˆ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˇ g'aˇ suh ve chi le shaˍ ca hkaˇ bon a sheh nawˬ na laˇ ve le ngaˬ k'oˆ laˇ maˇ g'a heˆ awˬ lawn k'o ngaˬ hpaw maˇ g'a heˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˇ g'aˇ suh ve maˇ k'oˆ eˬ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 88 g'aˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ k'oˆ a haˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi kaꞈ บริษัท teˇ kaꞈ law le, Industrial le, สารพี hpawˇ kaꞈ chi kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi suhˍ g'aˇ tehˆ g'a law mehˍ le. Hk'e te leh kanˉ ga caˇ kuiˬ แคมป์คนงาน k'oˆ ve le, moˍ awˬ le ตำบลท่าศาลา ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o hkawꞈ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le กิจการ แคมปิ้ง ceˇ, ตำบลแม่วิน แม่วาง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. แคมปิ้ง te leh le ngaˬ dawˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ k'ai ve hehˉ le yawˇ hui le, ngaˬ hui yeˬ ceh k'ai ve le. Hk'e te leh ก่อสร้างหนองโค้ง ceˇ, ตำบลขี้เหล็ก แม่แตง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh โรงพิมพ์ chi kaꞈ tehˆ g'a chehˇ law k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a นันทกา กราฟิก le ช้างเผือก kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o 10 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh Big C Market le สาขาพาทิพลาซ่า yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ law hk'e k'o hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Mvuhˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ mawˬ ve le. Hk'e k'o ตลาด mvuhˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve law k'o le 2100 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le kaꞈ mvuhˇ maˬ a naˍ pehˇ daꞈ k'ai-a ve naˉ le. Hk'e te leh ห้าง Big C ดอนจั่น hpawˇ kaꞈ le maˇ mehˆ heꞈ law yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve law k'o le 74 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh บ้านวังไฮ moˍ 14 le ตำบลแม่นาวา mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ 11 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw pehˇ daꞈ g'a ve le หนองจอก moˍ 3 le สันทราย le 3 g'aˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o awˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh moˍ hkawꞈ le ตำบลชัยสถาน สารภี hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o 3 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a maˇ ve le naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve ceˇ maˬ วิทยา อำเภอเมือง 29 g'aˇ, hk'e te leh เขตเทศบาล ceˇ maˬ 19 g'aˇ, peuˬ-a leh สารภี 15 g'aˇ, อำเภอสันทราย 12 g'aˇ, แม่ริม hpawˇ k'awˇ g'aˇ leh อำเภอหางดง hpawˇ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon na laˇ ve le chaw ngaˇ g'aˇ suh ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve le le chi teˇ nawˬ a cawˇ k'awꞈ piˇ-a le. Le chaw ngaˇ g'aˇ suh ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ le. Naˍ baꞈ 142 g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e le. Chaw naˬ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Htaiˇ chaw hpehꞈ ve lawˉ le, yawˇ a shaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yawˇ a naˍ cawˬ ve chi awˬ hk'e awˬ shiˍ mvuh ve leh awˬ hk'e awˬ shiˍ caˆ hk'aw lo awˬ chu cawˬ maˇ ve, hk'e te leh awˬ suhˉ awˬ ma naˬ ve le โรคเกาต์ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ ve lawˉ le chaw chi teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e te leh g'a laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e yawˇ le yawˇ kanˉ te kuiˬ chi awˬ hk'e โควิด pehˇ daꞈ ve le. โควิด pehˇ daꞈ caˉ daꞈ nehˉ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ paˇ lo dawꞈ ve lawˉ le. Chi pa taw leh hk'e ca g'a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ shu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ te caˇ te leh g'a laˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yawˇ kanˉ te kuiˬ chi awˬ hk'e oˇ ve pehˇ daꞈ maˇ ve oˇ hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ chi วัคซีน le AstraZeneca teˇ g'uꞈ g'a juˇ ve lawˉ le. A shu htaˇ ha pa shiˉ hkawꞈ nyi le November ha pa htaˇ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e a naˍ chi k'awꞈ gaˬ leh hk'e g'a suh ve lawˉ le. Chi awˬ hk'e 142 g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to kaꞈ le nyi nyi k'o a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve lawˬ le awˬ to hk'aw le. Chi htaꞈ pa taw a naˍ โควิด naˍ beuˬ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ to kaꞈ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh 143 g'aˇ teˇ g'aˇ le. Chi kaꞈ Htaiˇ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve lawˉ. Chi teˇ g'aˇ tiˉ k'o a shaꞈ maˇ awˬ lawn le 79 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to hk'aw chi awˬ hk'e a naˍ cawˬ ve tehꞈ maˇ tehꞈ g'a lawˬ le. Teˇ chiˉ a naˍ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ ve le yawˇ. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'e te nehˉ daꞈ k'ai ve le tehꞈ k'oˆ lo yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo law mehˍ le. Yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw chi awˬ hk'e ตลาด meuˇ maˬ awˬ le pehˇ g'a laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te leh yawˇ kaꞈ วัคซีน tiˉ k'o maˇ juˇ sheˍ lawˬ le. Hk'e te leh le, paˍ chi teˇ g'aˇ le โควิด g'a leh yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ 144 g'aˇ teˇ g'aˇ suh k'ai peuˬ ve. Naˍ baꞈ 144 g'aˇ chi kaꞈ Htaiˇ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve lawˉ le. A pfuhˍ hpehꞈ law mehˍ yawˇ kaꞈ 82 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawˉ. Hk'e te leh yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'e awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ awˬ hk'aw lo มะเร็ง hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˉ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw htaꞈ teˇ caˉ te yawˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ piˇ ve lawˉ le. A naˍ g'a piˇ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ naˆ chiˇ maˇ juˆ jaw sheˍ lawˉ le. Lawˇ pfuhˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e te leh a naˍ โควิด awˬ hpfuhˇ ma g'a leh yawˇ awˬ to kaꞈ le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh naˍ baꞈ 145 g'aˇ teˇ g'aˇ le. Chi teˇ g'aˇ chi hk'e Htaiˇ chaw le, yawˇ kaꞈ 59 hk'awꞈ ma teˇ k'o maˇ maˇ sheˍ le le. 59 hk'awꞈ hk'e te yawˇ chi awˬ hk'e เบาหวาน a naˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ shiˍ mvuh ve kaꞈ, hk'e k'o yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ เบาหวาน hpehꞈ jaw leh awˬ hk'e hkui sheh kaꞈ g'a tawˆ baˬ ve law le. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ hk'e awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hkui awˬ hk'aˇ hk'a biˇ maˇ biˇ maˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te leh a naˍ ca g'a laˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ceˇ mehˍ le. Ca maˇ g'a k'o naˉ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ naˆ chiˇ maˇ juˆ jaw sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ผู้พิการ teˇ hpaˍ law k'o a shu taˇ kaꞈ naˆ chiˇ haˉ juˆ la loˬ k'oˆ chehˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ 146 g'aˇ teˇ g'aˇ le. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a shaꞈ kaꞈ maˇ maˇ sheˍ law mehˍ le. Chi kaꞈ Htaiˇ chaw a shaꞈ 49 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ law. 49 hk'awꞈ. A shaꞈ 49 hk'awꞈ tiˉ sheˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ leh awˬ hk'e yawˇ ve nyi ma shiˍ chi awˬ hk'e hpoꞈ ve ceˇ mehˍ le. Uiˍ ve hpoꞈ ve naˉ, oˇ hk'e ve a naˍ cawˬ ve nyiˇ ceuˬ le. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e g'a laˇ ve chi hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ juˆ jaw sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. A naˍ hk'oˆ ve g'a leh shaˉ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le COVID hpehꞈ leh naˬ leh suh ve ngaˇ g'aˇ le maˇ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi ve htaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ gaˬ k'o maˇ ve mehˍ le. Le, yaꞈ hk'aˇ chaw a naˍ pehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ toˉ k'o a tcuhˉ yaw la law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a cuˇ yaꞈ kaˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'o, chaw naˬ kaꞈ yawˇ e ve k'oˆ ma, saˍ caˍ hkaˇ bon a le. Kanˉ maˇ te leh k'o, le k'awꞈ te a mvuhˬ shawˉ kanˉ k'awꞈ taˍ te a laˇ gaˬ awˬ caˇ laˇ chi k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ ma le. Le chaw ca guˇ toˇ chehˇ heˍ ve naˉ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o ca guˇ toˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ cawˬ a naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve ca guˇ toˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ faꞈ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Omicron k'oˆ ve le, Omicron kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ sehˆ g'aˇ gaˬ awˬ le. Hk'e te leh awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a chehˇ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha pui seˇ awˬ pfuhˇ ma Omicron tehꞈ le maˇ yuˬ yaˇ heˆ ve ceh tiˉ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ 12 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a daꞈ chi kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve sawꞈ ve cawˬ ve law. พนักงานท้องถิ่น le, พนักงานส่วนท้องถิ่น le, sawꞈ ve cawˬ ve law. Hk'a peu-eˬ 27 สนาม ceˇ, chaw liꞈ ca sawꞈ la tuˬ ve 28540 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw maˇ jaˇ tuˬ yoˬ viˉ hk'aw hpawˇ. สนาม sawꞈ chi teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve มหาวิทยาลัย hk'awꞈ suh yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve mvuhˇ hk'awꞈ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ chaw laiˉ hpawˇ laˬ ve htaꞈ pa taw le saˍ ca hkaˇ bon a shu yawˇ aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ g'a k'o daꞈ le shinˉ nyi htaˇ law k'o le maˇ geu to le. Hk'awꞈ nyi suhˉ nyi mehˍ le chi hk'e te laˇ k'o, hk'awꞈ nyi suhˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ chehˇ ve le ceˇ mehˍ chaw shu g'a laˬ k'o hk'e, teˇ law nyiˇ taˇ k'ai ve naˉ hk'e k'o hk'e, laˬ k'o guiˇ kaꞈ guiˇ aˉ ve hk'e chi pa taw leh chaw maˇ ve yoˬ hk'a caweh maˇ ve pa taw leh hk'e, nawˬ hui kaꞈ awˬ baˬ suh taˇ ca guiˇ toˇ e k'oˆ gaˇ ve naˉ, guiˇ toˇ e law k'o hk'aˬ teˇ g'aˇ a naˍ cawˬ ve neˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw laiˉ kaꞈ laˬ ve mehˍ le chaw le oˇ ve ท้องถิ่น sawꞈ ve chi le laˬ maˇ ve saˍ ca hkaˇ bon laˬ maˇ ve mehˍ laiˉ ca vaꞈ laˬ ve le hk'e k'o, a naˍ g'a veu laˇ maˇ g'a veu naˇ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve a naˍ chi COVID chi kaꞈ le maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, naˍ tawˆ la ve awˬ hiˆ maˇ pawꞈ tawˆ la kaꞈ cawˬ ve law k'o ma awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve naˉ shu aꞈ pehˉ piˇ g'a awˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve a yoˬ le kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le viˉ hk'aw hpawˇ jaw k'e le chi hk'awꞈ nyi suhˉ nyi le, le viˉ hk'aw hpawˇ jaw k'e g'a k'o daꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. A teˇ hkui maˇ suhˍ law k'o ceˇ maˬ viˉ awˬ ca guiˇ toˇ la dawˇ k'o, a maˇ teˇ mawˬ htaw kaˇ tiˉ jaˇ chaw maˇ jaˇ dawˇ la le. Hk'e k'o chi kaꞈ hto a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ sheˍ leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chi kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ a le, kanˉ te kuiˬ awˬ ti daꞈ leh g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ ve le miˬguiˬ hk'oˆ a tehˆ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ maˬ chi naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ le shu ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ law nyiˇ taˇ k'e k'oˆ laˇ nawˬ k'oˆ leh, le hk'e k'o oˇ hk'e k'ai ve naˉ guiˇ aˉ gaˇ ve le guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ awˬ meh daꞈ ve naˉ le awˬ meh bvuhˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ a ceˇ maˬ viˉ chi kaꞈ le kanˉ te kuiˬ awˬ ti daꞈ leh le g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve teˇ viˇ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ chi chehˇ a ve ceˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yoˬ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o nyi le chi teˇ hkui saˍ ca hkaˇ bon chi teˇ g'aˇ kaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai ve le Omicron สายพันธุ์ le tehˆ g'a ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ ha puiˉ seˇ maˇ laˆ law heꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma Omicron law ceˇ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ le Astra nyiˇ g'uꞈ juˇ law le yawˇ chi DR Congo mvuhˇmiˬ awˬ k'e k'awꞈ la ve law k'oˆ ma. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Saˍ ca hkaˇ bon a lo chi kaꞈ ha k'aˉ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ naˍ maˇ suh le a puˍ chaw hpiˇ kaꞈ ve teˇ g'aˇ ceˇ hkui sheh teˇ paˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve le. Yawˇ chi hoˉ haw to chehˇ law kaꞈ loˉ. Hoˉ haw lehˬ yaˇ miˇ ma hk'awˇ faˍ law k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e ca te piˇ naˍ maˇ suh. ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ sehˉ leh sehˆ meunˍ ve chaw le mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ nyiˇ yuˬ k'ai peuˬ law ceˇ. Awˬ leh meuˇ 35 baꞈ 30 sa taˇ ceh leuˉ la ve law ceˇ. Chaw yaˇ kaꞈ le haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve a pa taw le. A k'aˉ jaˇ le mawˇ kaꞈ mawˇ ve le nyi a nyi k'o saˍ ca hkaˇ bon le. Yawˇ chi awˬ hk'e Yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ kaꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ biˇ a, พิการ k'o naˉ nyi ngaˬ laˇ htaiˇ hkawˇ law k'o, hk'aw พิการ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yawˇ awˬ hk'e k'oꞈ-e haw toˇ ve hk'e te yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mawˬ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ hk'awˇ haꞈ leh le, hk'awˇ haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve naˉ hk'e te leh awˬ hk'e dawˇ cawˇ leh yawˇ ve โทรศัพท์ kaꞈ yaˇ miˇ ma chi htaꞈ k'a guiˇ tcuh ve heˆ le. Ngaˬ nyi nyi ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ lawˇ lehˉ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ lawˇ pfuhˍ paˍ chi ve kaꞈ hpu teˇ shehˉ shehˆ meunˍ hpaˆ cawˬ ve law le. Teˇ shehˉ shehˆ meunˍ leh awˬ 35 baꞈ 10 sa taˇ cawˬ ve law, 30 sa taˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ shehˉ shehˆ meunˍ chi awˬ hk'e a yehˉ hk'aw nyiˉ kuiˬ leh oˇ yawˇ ve บัญชี hk'aw nyiˉ kuiˬ loꞈ-e ve naˉ hk'e te leh yawˇ ve hpu kuˉ piˍ hk'aw lo k'o hk'e le yawˇ ve บัญชี hk'aw lo k'o 35 baꞈ leh 30 sa taˇ ceh leuˉ tehˉ piˇ ve le dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ pon le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ maˇ te k'oˆ maˍ laˇ le k'o สติ piˇ laˇ gaˇ ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo chi le teˇ ceuˬ le le cawˬ ve k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bon hpu kuˉ piˍ hpehꞈ ve le แอปธนาคารโทรศัพท์ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, nawˬ hpu hk'aˬ teˇ g'aˇ hpu piˇ g'aˇ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw ceh hpu piˇ g'a ve le. Mawˇ ca vuiˬ caˇ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui hpu baꞈ lehˉ hkaˆ piˇ tuˬ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo law k'o leh, chi teˇ hkui awˬ hk'e mawˇ nyiˇ shehˆ chi baꞈ ve yoˬ kaꞈ สแกน k'oˆ k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ hpu kuˉ piˍ neˇ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw cawˬ ve nyiˇ piˇ k'awꞈ le teˇ pawˆ teˇ 10 20 baꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ caiˍ hpehꞈ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hpu baꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ cawˬ ve kaꞈ nawˬ ve email maˇ k'oˆ nawˬ ve เบอร์โทร shu shaˍ law k'o hk'e a yehˉ nyi leh awˬ hk'e le nawˬ laˇ haꞈ teˇ g'uiˬ shu suhˍ law k'o hk'e a yehˉ hk'aw loꞈ-e leh awˬ hk'e cheˆ nyi nyi ve teˇ htaˇ le nawˬ hpu baꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ cawˬ ve kaꞈ yawˇ shiˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh yawˇ a yehˉ hk'aw yuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e สติ teˇ maˬ te tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e le teˇ pawˆ pawˆ leh ngaˬ hui chaw maˇ shiˍ daꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui โทรศัพท์ taˇ yuˬ piˇ, taˇ ngaˬ piˇ, taˇ yehˇ tcuh le maˇ shiˍ daꞈ law k'o le. Hk'e kaꞈ shiˍ daꞈ dawˇ leh chi lawˇ pfuhˍ hk'e le kaꞈ taˇ te naˉ chi k'o shu htaꞈ hk'awˇ haꞈ ve pa taw leh chaw yaˇ chi awˬ mehˆ hpfuhˇ shiˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw shiˍ daꞈ ve maˇ cehˬ daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ kaꞈ shu htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ ngaˬ piˇ. Teˇ yaꞈ law k'o faˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve โทรศัพท์มือถือ chi awˬ lawˇ naˇ cawˬ g'a ve laˇ haꞈ oˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ laꞈ naw peuˬ nyiˇ tuˬ cawˬ le. สแกน ve le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw oˇ hk'e teˇ hpaˍ ca te a cawˇ law. Awˬ lawn k'o maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ pawˆ โทรศัพท์ ca leuˉ k'o shu loꞈ-e leh nawˬ mawˇ hk'awˇ nyiˇ k'ai peuˬ laˇ k'o te maˇ g'a-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw โทรศัพท์มือถือ kaꞈ le hk'e k'o le, caˬ suhˍ hpfuhˇ hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le ceˇ ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ le ธนาคาร ธ.ก.ส. ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi เกษตรกร le บัญชี awˬ hk'aw lo oˇ keu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui ca chehˇ a nyi sheˍ le. Piˇ laˇ chehˇ awˬ ve le chi teˇ hkui le โครงการประกันรายได้ maˇ k'oˆ le เยียวยาเกษตรกร teˇ hpaˍ kaꞈ le ca chehˇ a nyi le. Hk'e te nawˬ hui บัญชี teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le g'a ca อัปเดต chehˇ ve law le. Hk'e te leh ข้อมูล kaꞈ le เกษตรอำเภอ le shaˍ ca hkaˇ bawˬ le oˇ ve shaˉ naˆ awˬ g'a ca อัปเดต chehˇ a ve law mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nawˬ maˇ ca อัปเดต law k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chi teˇ hpaˍ suh-e la ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เกษตรกร te leh ขึ้นทะเบียน taˍ ve law k'o teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le nawˬ ve ข้อมูล hk'a dehꞈ g'a ca อัปเดต ve awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ hpaˍ caˬ ti ve ti mi te ve maˇ te ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a ca อัปเดต chehˇ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ le hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bawˬ a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˇ awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ฮ่องกง mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, Saˆ mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ naˍ buiˬ lonˉ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์โอมิครอน k'oˆ ve chi le pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ ve law k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bawˬ. Pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ hkui laiˉ chi g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ le, laiˉ chi g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ hkui toˉ k'o shehˆ g'aˇ hk'a dehꞈ nehˆ nawˬ ve naˉ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ nehˆ nawˬ daꞈ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ tuˬ loˍ ve naˉ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw a ve htaꞈ pa taw le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve ca guiˇ toˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ chiˇ chehˇ cawˇ law le awˬ lawn k'o, a naˍ naˍ buiˬ awˬ pfuhˇ ma chaw le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ pehˉ a ve hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ nehˇ a ve maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bawˬ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a naˍ naˍ buiˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma โอมิครอน 22 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Oˇ hpawˇ chi awˬ hk'e a ciˉ vaˇ e k'oˆ k'o a ma te le tehꞈ k'oˆ law, Kaˍliˇ taiˇ hpawˇ chi, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ jeuˬ kaˆ ve le. Kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, Covid a naˬ chi awˬ hk'e pehˉ daꞈ ngaˬ vaˇ ve la k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi awˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ k'o gawˬ a le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha chiˇ jaˇ sheˍ leh. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi le 10 nyi December ha pa, วันรัฐธรรมนูญ awˬ nyi awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaꞈ nyi chi วันต่อต้านโรคมะเร็งแห่งชาติ k'oˆ ve law le. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, maˇ le a naˬ htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ a veuˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ le a naˬ chi ve htaꞈ pa taw g'a suh k'ai peuˬ ve maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ le a naˬ chi ve htaꞈ pa taw le maˇ awˬ ve maˇ le a naˬ chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ pfuhˇ ma chaw hpaw vaꞈ puiˉ jaˇ law k'oˆ ma. Taˍ hpehꞈ geh htaˇ tcuhˇ caꞈ tehˆ maˇ mawˬ ve le. Hk'e te k'o maˇ awˬ ve oˇ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ htaˇ teˇ tehˆ mawˬ leh le, maˇ taˇ oˬ ve naˉ. Awˬ pfuhˇ ma k'e zuhˇ awˬ ve le oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Teˇ nyi teˇ hk'awꞈ ve chi awˬ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ le hpehꞈ ve chaw maˇ jaˇ law mehˍ le. Hpehꞈ ve chaw teˇ hk'awꞈ ve awˬ 139720 leh hkawꞈ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ suh ve 80473 g'aˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo suh ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve maˇ le hpehꞈ leh suh ve awˬ lawˉ ngaˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo a naˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ hpehꞈ le k'oˆ k'o, hk'e maˇ le hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ yawˇ ve awˬ shehˍ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ maˬ law k'o yawˇ ve iˉ kaˆ suhˍ k'oˆ ve htawˇ naˉ de ceˇ mehˍ, iˉ kaˆ suhˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e yaˇ miˇ ma cuˇ nehꞈ diˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Cuˇ nehꞈ diˬ awˬ hk'aw lo le hk'e te, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ maˬ law k'o awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ ve k'o hk'e, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ le leh awˬ hk'e ngaˬ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ kuiˬ awˬ hk'aw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma hpaˇ k'aꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ luˬ hk'aw hpehꞈ ve, yaˇ luˬ hk'aw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ luˬ hk'aw hpehꞈ hpaˇ k'aꞈ hk'aw maˇ heˆ le. Chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ a ciˉ gu piˇ ha le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve a awˬ shehˉ g'aˇ hpehꞈ leh teˇ hk'awꞈ ve a hiˉ meunˍ hpaˆ hk'e suh ve a pa taw leh awˬ hk'e, ha pa suhˉ 10 nyi December ha pa ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve oˇ paˍ tiꞈ awˬ liˇ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a yiˇ hk'a leh te a leh le maˇ re maˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui faˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi tehꞈ te ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o maˇ le a naˬ chi hpehꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ chaw le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ tuˉ k'o 100% chaꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve leh le awˬ i awˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve law ceˇ. Maˇ ve naˍ baꞈ teˇ chi hk'e กรรมพันธุ์ k'o na, กรรมพันธุ์ k'oˆ law neˉ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le. Oˇ ve aꞈ kaꞈ hpehꞈ la ve yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e maˇ le k'awꞈ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e, neˉ hui caˇ ve hkui hkui pfu pfu tuˉ tuˉ hkui a leh tcuhˉ nuˬ behˬ nuˬ te caˇ ve le, moˉ kaꞈ htaˆ caˇ ve maˇ k'oˆ naˉ oˇ suhˉ g'uiˬ hk'oˆ awˬ piˍ caˇ tsuhˆ caˇ ve oˇ ve teˇ hkui nuˬ pfu nuˬ te caˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Mehˍ le, hk'e te k'o hk'e chi ve teˇ g'aˇ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ ca nyi teˇ htaˇ moˉ kaꞈ htaˆ k'oˆ laˇ k'o a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ miˬ haˉ htaˇ kaꞈ te ve le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ vaꞈ shaˍ k'awꞈ piˍ caˇ ve, yaꞈ puiˉ k'awꞈ la kaꞈ k'awꞈ caˇ ve maˇ ma. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ moˉ kaꞈ htaˆ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ le, caˇ tuˬ ve mawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Caˇ k'o hk'e chi ve teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o hk'e tawˇ pa law k'o, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ le ngaˬ hui oˇ teh leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ teh lehˬ caˇ oˇ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le, chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le Google nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ tawˇ hkawˇ yehˇ leh search nyi ve le. Maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo a ciˉ g'aꞈ ca leh a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Awˬ lawn teˇ yanˇ chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Google nawˬ awˬ hk'aw lo search leh le g'aꞈ ca ve maˇ jaˇ ve awˬ lawn lehˬ le, เราชนะ awˬ lawn law ceˇ. เราชนะ le, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve le. โครงการ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le, รัฐบาล โครงการเราชนะ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ Covid a naˬ htaꞈ pa taw รัฐบาล ga laˬ ve teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ te leh 15000 baꞈ kaꞈ g'a paˇ le peuˬ laˇ htaˇ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ lawn law ceˇ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Google hk'aw g'aꞈ ca maˇ jaˇ ve le. Chi ve awˬ lawn g'aꞈ na ve le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le โครงการคนละครึ่ง law ceˇ. Oˇ โครงการคนละครึ่ง kaꞈ haˆ yehˇ mehˍ le chi teˇ ha pa 12 ha pa k'o peuˬ e ve ceˇ. Neˇ hk'awꞈ paˇ cawˬ maˇ cawˬ ve awˬ k'oˆ maˇ g'a naˉ, le sa taˇ g'a law naˍ heˆ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh sehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ htoꞈ ma le naˍ. Popcat k'oˆ ceh ve le. Maˇ shiˍ ngaˬ kaꞈ le chi ve awˬ lawn ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ วัคซีนโควิด awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Le k'awꞈ peuˬ aˉ k'o, SGS ceˇ mehˍ le. Secondary Grading System k'oˆ ve awˬ lawn ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ hkawˇ ม.33 เรารักกัน ceˇ a loˇ chi kaꞈ awˬ meh baˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le, naˍ baꞈ suhˍ law k'o le yaꞈ nyi COVID hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn law ceˇ le, teˇ nyi pun teˇ nyi COVID hpehꞈ ve awˬ lawn ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ hiˉ law k'o le COVID a naˍ hpehꞈ aˉ laˇ k'o awˬ to naˍ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ lawn g'aꞈ na ve law. Oˇ ve le, taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le k'oˆ ve g'aꞈ ca ve law ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh k'awˇ maˬ teˇ maˬ law กระเช้าสีดา ceˇ chi ve awˬ ha ช่องวัน hpawˇ e, laˇ hk'aw meh bvuhˬ jaˇ ve yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le chi kaꞈ le กระเช้าสีดา k'oˆ ve le. Awˬ ha chi ngaˬ kaꞈ nyi a ve le peuˬ htaˇ hk'a gaˬ oˇ ve te k'oˆ ma, yehˬ k'a hk'aw ve awˬ lawn chi beuꞈ teˇ co e ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve le. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve yehˬ k'a hpaˆ daꞈ e ve le. Chi hk'e ve awˬ lawn shuˍ daꞈ ve naˉ hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ ve, hk'e k'o g'aꞈ nyi maˇ jaˇ ve naˉ le awˬ tehˬ ve awˬ lawn ละครคือชีวิต k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ g'aꞈ nyi leh oˇ hk'e le tiˉ te k'oˆ e, ngaˬ nyi nyi chi ve teˇ ha pa nyiˇ ha pa awˬ hk'aw lo htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ meh bvuhˬ bvuhˬ ve le. Heuˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ moˇ sheˍ hpaˆ daꞈ yaꞈ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e yehˬ k'a paˆ ve chi ngaˬ nyi ve maˇ jaˇ mehˍ le, awˬ chi awˬ chi yaˇ yoˬ mehˍ le. Oˇ daꞈ la teˇ hpaˍ hpaˍ le maˇ daꞈ la ve teˇ geh kaꞈ chehˇ tuˉ chehˇ la ve naˉ k'awˇ hk'awꞈ teˇ chi hk'awꞈ gaˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ lo k'o pehˆ liꞈ lehˬ baˬ daꞈ ve. Teˇ chi hk'awꞈ ceh teˇ meh a sheh teˇ hkui ngaˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve chaw hpeuꞈ k'ai hpeuꞈ la ve chi hk'e maˇ nyi gaˇ gaˇ oˇ hk'e tiˉ tawˆ la ve hpeuꞈ nya k'o, liꞈ sa taˇ hk'aw le ngaˬ hui mui htuˉ hk'aw liꞈ sa taˇ nyi a sheh teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ nyi chi awˬ hk'e maˇ daꞈ la ve naˉ, nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le. Hk'e te yaꞈ nyi gaˬ leh awˬ hk'e maˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ ve. Nyi haˉ heuˆ daꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ maw neˬ mawˬ ve nawˬ kaꞈ hk'a te maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a nawˬ k'oˆ cawˇ law ma le. K'awˇ law teˇ law le, กระเช้าสีดา awˬ ha awˬ lawn le k'awꞈ peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ teˇ chi law k'o le, ลอยกระทง ออนไลน์ hpawˇ te ve hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn g'aꞈ na law ceˇ hk'e k'o ลอยกระทง peuˬ laˇ htaˇ le, chaw maˇ g'a hpuˆ kuiˬ awˬ ti law k'o le shu ลอยกระทง te leh ไลฟ์สด te leh ออนไลน์ teˇ uiˍ te ve le. Chi bawˬ hpawnˬ daꞈ ve neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ kaꞈ ออนไลน์ caˇ ve ceˇ, Zoom hk'aw caˇ ve ceˇ. Awˬ caˇ awˬ yaˇ chi hk'e te piˍ pa oˬ naˉ le hk'e k'o, chi ve awˬ lawn law ceˇ le chi hk'awꞈ 2564 hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Google hpawˇ le awˬ lawn g'aꞈ ca maˇ jaˇ ve naˉ le naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui g'awˆ g'a taˍ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ hto maˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ juˆ tuˬ ve faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve free free ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo juˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'a law na law awˬ lawn k'o teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ juˆ ve awˬ nyi maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si ไข้หวัดใหญ่ chi le saˍ caˬ hkaˇ bon hpeuꞈ tawˆ la k'o haˉ g'a juˆ law k'oˆ ma. Yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve law. Gawˬ kuiˬ g'a te ve k'awˇ องศา oˇ hk'e ceh le hk'e k'o, yuˬ tawˆ la k'o g'a juˆ ve naˉ hk'e k'o yawˇ hui hk'e te leh awˬ nyi teꞈ leh juˆ piˇ oˇ hk'e ve law le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˆ le. Awˬ hkeh le. Hk'e k'o, mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le saˍ caˬ hkaˇ bon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ naˉ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˬ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ caw chehˇ ceˇ. Iˉ kaˆ gawˬ ve tcuhˇ caꞈ taˇ dawˬ k'oˆ law le a ngeu naˬ hkehˉ teˇ hpaˍ jaw k'e k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la htaˇ teˇ chiˉ maˇ te htaˇ le iˉ kaˆ lehˬ lehˬ teˇ hkehˇ haˉ dawˬ piˇ a ceˇ. Neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon g'a maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ le. Ca naˬ ca gawˬ a laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ k'e bawˬ jaˇ le, COVID aꞈ kawˆ ve le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ COVID pehˉ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve mehˍ le, COVID chaw maˇ leuˆ le awˬ ti le saˍ caˬ hkaˇ bon. Laiˉ g'aˇ oˇ ve ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ chaw k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Yawˇ hui jeuˬ ve chaw chi nuˇ a suhˉ htaˇ oˇ naˆ tsuhˇ ca juˆ e leh, laiˉ g'aˇ hpehꞈ law ceˇ k'oˆ ma. COVID g'a laˇ ve le, a ma te k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo shehˆ htaiꞈ ve oˇ teˇ htaiꞈ meh hpehꞈ law ceˇ k'oˆ e hk'e te leh, oˇ kaꞈ k'ai ve chaw hk'a peu-eˬ hpehꞈ k'o, oˇ ve haˉ do hpawˇ le. Hk'e k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ geh yehˇ ve le, laˬ hkehˇ teˇ geh htawˇ leh g'a dawꞈ daꞈ cawˇ ve le, mawꞈ k'aw chi hpa maˇ huˉ a law k'o lehˬ, g'a ve law le COVID chi le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ huˉ a k'o g'a tuˬ ve chaw i a law, laꞈ sheh hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˇ chehˇ puiˉ ve chaw law k'o le. Mawꞈ k'aw hk'a lehˬ huˉ laꞈ sheh hk'a lehˬ tsuhˇ chehˇ la k'o 70% chi g'a ve teˇ k'oˆ ma. Faˍ g'a ve le, 70% le. Hk'e k'o, neˇ hui awˬ to haꞈ shaˉ ve, neˇ hui awˬ to shaˍ tiꞈ taˍ ve aꞈ cawˬ ve law le. Oˇ hk'e le awˬ leh meuˇ hpawˇ le. A yaꞈ puiˉ a chi a ciˉ huiˍ kaꞈ huiˍ shaiˉ te leh le, hk'e k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ teˇ hkeh haꞈ piˇ shaˍ mehˍ le. Hello. Kaˇ mehˍ. Oˇ hk'e le, maˇ mawˬ heꞈ law k'o teˇ hkui shaˍ ca hkaˇ bawˬ le, oˇ ve hk'aw miˉ g'aw piˇ a nyi sheˍ le. Haˉ te g'aw piˇ loˬ. Haˉ g'aw nawˬ ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ cuˇ paˇ tehꞈ tehꞈ. Yaꞈ puiˉ chi le, a ciˉ yehˬ meuˇ geuꞈ hk'e k'ai law mehˍ le. Meuˇ kuiˬ suhˍ haˉ kaꞈ feu laˇ mehˍ le. Oˇ ve page Haˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ Facebook hpawˇ le. Oˇ hk'e hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le YouTube hpawˇ nyi chehˇ leh hk'e liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw daꞈ k'awꞈ k'ai daꞈ shaˍ mehˍ le. Awˬ lawn ngaˬ viˉ paˍ Caꞈ uˉ kaꞈ meuꞈ keu shehˍ a feu taˆ la law le. DYIS kaꞈ le laꞈ sheh hta laˇ ve awˬ ha feu laˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ VTVT kaꞈ le hk'e k'o จุรีรัตน์ เสนาดี k'oˆ leh ติดตามทุกวันค่ะอาจารย์ ce awˬ bon jaˇ mehˍ le. G'a g'aꞈ nyi laˇ ve kaꞈ le hk'e te leh ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, laꞈ ma peuˬ awˬ ha feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon le, RF kaꞈ le nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon ve yoˬ le. รัตนา le ngaˬ e kaꞈ le yawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ leuˇ laˇ ve haˆ maˇ g'a nyi mehˍ ceˇ miˬ le teˇ hkui g'a nyi-oˬ. Hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Demo kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ law le. AB le. กาแฟ maˇ k'oˆ le. K'a feu, k'a feu muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. ที่ปางหก ปางขอน ปางขอน hpawˇ ceˇ le. ปางขอน chehˇ ceˇ ปางขอน le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw suh ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le ceˇ k'oˆ laˇ g'a-oˬ le ceˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw suh ve chaw sheh teˇ hkui mawˬ ve hk'e kaꞈ, teˇ hkui maˇ k'awꞈ yuˬ baˬ-oˬ le teˇ pawˆ. กกน้อย hk'aˇ chehˇ a ve ceˇ, กกน้อย chehˇ ceˇ mehˍ กกน้อย le. กาแฟที่สวนอาข่าปางขอนครับ หนาวมากๆ ceˇ kaˆ jaˇ ceˇ le le. K'o hk'e kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve le, maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ le, JDF maˇ k'oˆ naˉ, teˇ g'aˇ le le te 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 feu laˇ maˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ awˬ bon jaˇ le le. Le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le, นพดล maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e chaw paˇ ve tiˉ k'o hk'e ceh tiˉ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Haˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ k'awꞈ g'a shaˍ le. Teˇ nyi le le na chehˇ ve ceˇ le. ตกปลาได้เยอะไหมครับ ได้เยอะไหมคะ ceˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a laˇ mehˍ le, hteˇ k'oˆ laˇ ve le, มาเล่าให้ฟัง awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve ceˇ le, e le. Hk'e k'o, suh ve, shu ve ti mi teˇ hpaˍ caˇ ve kaꞈ, ca keu k'o, hpehꞈ-aw laˇ saˍ laꞈ ma ceˇ, shu ve ti mi ngaˬ caˇ ve kaꞈ le nawˬ liꞈ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te-a ve hk'aˇ suh ca te k'ai k'o le hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo g'a ca ขึ้นทะเบียน ve le, caˇ laˇ keu-a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ mehˍ shiˍ le. เราอยู่บนดอยรับฟังอยู่ครับ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˇ g'a, ngaˇ hk'aˬ nyiˇ hkeh g'a le ceˇ. Maˇ g'a le, a sheh htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ le. Mehˆ suhˍ hpawˇ kaꞈ kaˇ-a ceˇ, saˍ ca hkaˇ bon teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ teˇ ca liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve na sha jaˇ, nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ neˬ. Saˍ laꞈ teˇ ca nyiˇ g'aˇ ngaˇ biˇ ve hk'aˬ nyiˇ hkeh g'a le ceˇ. Maˇ g'a le. Teˇ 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 meuꞈ keu feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, mehˉ ehˉ le, mehˉ ehˉ le. Kaˇ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve. Haiˬ. Nawˬ ve Facebook maˇ le. A moˍ k'awꞈ feu keu-a laˇ. Ngaˬ awˬ ve na lawˇ te ve oˇ ve yoˬ, ngaˬ ve Facebook. Na lawˇ. Teˇ hkui faˆ nyi laˇ le. Na lawˇ htaiˇ ve awˬ meh bvuhꞈ laˇ, Laˇ hoˍ ve laˇ. Na lawˇ te ve laˇ. Na lawˇ mui suh te ve. Laˇ hoˍ yoˬ law ngaˬ. Maˇ heˆ, nawˬ meh bvuhꞈ ve htaiˇ ve laˇ, Laˇ hoˍ ve laˇ te ve k'o ce. Ok, ok. Chi hk'e ve nyi htaˇ k'o yaˇ ehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ iˍ daꞈ ve k'o. tehˬ yoˬ mehˉ, hk'e kaꞈ maˇ g'a nyaˇ la. Ok, ok. Bye bye, bye bye. Bye bye. Bon g'a mehˍ le. Haꞈ lu diˬ caˍ le yaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ veh daꞈ ve ceˇ. Shaˍ caˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ le. Yaˇ g'a hiˉ caˇ daꞈ ve. Aˬ miˍ hpu g'awˇ kuiˬ meh suhˉ awˬ kaꞈ โควิด hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Hto hpu laˇ ve awˬ bon g'a le. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, maw mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Hiˉ biˇ ceˇ, yaꞈ nyi ngaˇ g'a jaˇ heˆ neˬ ceˇ, a lo maˇ g'a mehˍ le. Ngaˇ g'a jaˇ maˇ heˆ, ngaˇ teˇ hk'e maˇ g'awˬ a le. Ngaˇ kaꞈ maˇ g'awˬ k'ai laˇ mawˬ yaꞈ nyi chi awˬ maˇ heˆ k'o, aˬ suhˉ teˇ suhˉ k'o law k'o hk'e g'a le. Aˬ suhˉ teˇ suhˉ k'o hk'e hk'a caweh g'a ve naˉ, video ehˉ kaꞈ chi sehˉ te keu a le. Hk'e te leh le, suhˉ awˬ k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o le, hoꞈ caˬ hkaꞈ hpawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le. Laˬ gaˇ kaꞈ maˇ laˬ k'o la k'o la k'o jaˇ le, hoꞈ laˬ boˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Kaꞈ jaˇ ceˇ, hk'aw hk'oˆ hpawˇ le, มีความสุขมาก ceˇ daꞈ ve yoˬ le, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ k'o le. Saˍ laꞈ nawˬ ngaˇ biˇ paˍ hpehꞈ puiˉ a mehˍ ceˇ. A lo ngaˇ taˇ k'o teˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ mehˍ le, teˇ ceuˬ ceuˬ yoˬ. Hpehꞈ awˬ ve yoˬ yawˇ. Hpehꞈ awˬ ve mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o teˇ haˉ le le law na ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nyi ma haꞈ jaˇ liꞈ hkawˇ ehˉ piˍ k'a laˇ ve ceˇ. Liꞈ hkawˇ lehˬ, liꞈ hkawˇ k'a leh Hkriꞈ paw ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Liꞈ hkawˇ na sha jaˇ ceˇ, aˉ nyi haˉ htaˇ ngaˇ biˇ ve g'a awˬ lawn a ceˇ. Maˇ g'a le a loˬ, hk'e te na laˇ ve Merry Christmas ceˇ, hk'a shuˍ yoˬ le, Merry Christmas you too. Na sha jaˇ law mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na sha jaˇ teˇ haˉ le le kaꞈ k'aꞈ mehˍ ceˇ, meh naˬ hkuˬ chaw na ve ceˇ, na sha jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ. Teˇ haˉ le le Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ, na sha jaˇ nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ. พี่นะคะโบ ค่ะ แม่หนูบอกพี่ทั้งสองเสียงเพราะมากค่ะ หล่อและสวยมากค่ะ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a mehˍ laˇ nawˬ yaˇ kaꞈ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ nawˬ huiˉ ma le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ceˇ, a menˍ le. Na sha jaˇ ceˇ, awˬ viˉ ma saˍ ma Fehˇ liꞈ kaꞈ yaꞈ meuˇ awˬ g'aˇ. Ngaˬ hpiˇ yehˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma teˇ ca-oˬ, liꞈ hkawˇ k'a k'o, nyi ma haꞈ jaˇ mehˍ, dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ. ร้องเพลงได้เพราะมากค่ะอาจารย์ ceˇ le. Oˬ, saˍ ceˇ hkawˇ bon nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ g'a k'a tuˬ leh mehˍ. Teˇ haˉ teˇ haˉ teˇ maˬ teˇ maˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve shehˆ ha pa shehˆ maˬ hpaˆ naˉ. Hk'aˬ hk'e ca yuˬ k'a tuˬ le. Teˇ haˉ teˇ maˬ k'a ve, ลูกทุ่ง teˇ g'aˇ k'a le. Aˉ laˬ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o sheh ngaˬ nuˇ hpawˇ do kaꞈ maˇ g'aw peuˬ aˉ piˇ law le, yawˇ kaꞈ g'a bvuhꞈ laˬ leh, yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, aˬ ma teˇ naˉ suhˍ ceˇ a puiˉ hui hkiˬ liˇ maˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ a ve aˬ miˍ suh laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, hui hkiˬ liˇ maˬ maˇ kaˆ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hello. Yaˇ mehˉ kaꞈ kaˇ ve, yaˇ mehˉ heh puiˉ hk'aw te maˍ laˇ leh le, yaˇ mehˉ htaꞈ. Yaꞈ puiˉ k'o g'a mawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ hui awˬ lawn hto te laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Eˬ, hk'a shuˍ yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Bye bye mehˍ le. Paˇ yaꞈ naˆ chehˇ ve ceˇ le, a pi ehˉ te moˍ law le, โทรศัพท์ te puiˉ leh, โทรศัพท์ te loˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve hkawꞈ tcuh hk'awꞈ hkawꞈ tcuh shehˆ hk'awꞈ hk'aw chehˇ ve ngaˬ kaꞈ. A shaꞈ mawˇ kaꞈ nyi ma taˇ mawˇ piˇ mehˍ a piˇ-oˬ. Eˬ, nyi ma k'o maˇ mawˇ k'oˆ yoˬ, hui jaˇ k'oˆ yoˬ, nawˬ hui tawˇ yaw ve a na gaˇ jaˇ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Bye bye. A lo, a pi kaꞈ cheuˬ jaˇ law, bye bye kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Paˇ yaˇ naˆ chaw le. Laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loˍ la ve le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'o bon a ga lawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve awˬ meh maˇ k'awꞈ nawˇ le. Hk'e te leh, suhˉ nyi htaˇ law k'o hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ te keu laˇ mehˍ le, bon g'a lawˬ laˇ k'oˆ ve. Yawˇ hk'e zuhꞈ maˆ maˆ laˇ ve ceˇ, zuhꞈ maˆ maˆ maˇ daꞈ. Hk'e te leh hk'e bon g'a lawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. A pi teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ yawˇ a sheh kaꞈ k'awꞈ te laˬ law le, ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'a miˇ a htaˇ, hk'e te leh zuhꞈ maˆ hk'aw kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ paˆ dawˇ ve maˇ heˆ law le, awˬ tehˬ tehˬ ve law le. A sheh teˇ hkui Huiˍ jaˇ leh awˬ hk'e teˇ miˬ zeꞈ laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ leh pawꞈ k'o leh pehˇ awˬ zeꞈ lo teˇ g'aˇ le. Htaˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ miˉ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ hk'awꞈ miˉ, shehˆ g'aˇ shehˆ hk'awꞈ miˉ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ meuˇ kuiˬ suhˍ awˬ ha ehˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ nawˬ bon tcuhˉ naˉ piˇ. Teˇ g'aˇ le k'o ngaˬ teˇ naꞈ leh teˇ g'aˇ le le le. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Lahu Voice Thailand hpawˇ maˇ k'oˆ, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a nyi g'a mawˬ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gawˬ lehˬ ve le ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ laˬ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ le.